Bonjour à tous et bienvenue sur Radio Présence. Vous écoutez Chansons d'hier à aujourd'hui, votre émission musicale hebdomadaire. Après Michel Thor la semaine dernière, nous allons aborder aujourd'hui la carrière d'un auteur-compositeur-interprète qui lui a offert un grand succès, François Valéry. De son vrai nom Jean-Louis Mougeot, il débute sa carrière de chanteur à 20 ans en 1974. Il prend le pseudonyme de François Valéry sur conseil de la secrétaire de Marcel Amont. L'élection présidentielle opposant François Mitterrand à Valéry Giscard d'Estaing, son nom d'artiste était tout trouvé. Il signe un premier 45 tours qui s'écoule à plus de 200 000 exemplaires et qui lance sa carrière, une chanson d'été, tout de suite sur Radio Présence. J'aperçois déjà tes cheveux parmi toutes les filles de la plage. Tu viens de te retourner, voilà que tu me souris et tu cours de mon côté. Je sais que pour toi aussi rien n'a changé. Une chanson ne s'oublie jamais, tout à fait, pour ceux qui s'aiment. Une chanson d'été que je retrouve l'année d'après, toujours la même. Une chanson d'été sur laquelle je t'ai demandé, est-ce que tu à ce jour, j'espérais sans vouloir y croire que j'allais te retrouver, t'embrasser, te caresser, ne plus jamais te quitter. Et voilà, mon rêve s'est réalisé. Une chanson jamais, tout à fait, pour ceux qui s'aiment. Une chanson d'été que je retrouve l'année d'après, toujours la même. Une chanson d'été sur laquelle je t'ai demandé, est-ce que tu m'aimes? Cette chanson c'était une chanson d'été sur Radio Présence. Ce premier succès permet à François Valéry de se faire connaître. Les magazines pour jeunes, comme Podium, le classent comme un chanteur romantique. Il le confirme quelques mois plus tard avec un nouveau titre qui se vend à plus de 150 000 exemplaires. La chanson est signée Michel Civi pour la musique et Jean-Max Rivière et Didier Barbelivien pour les paroles. Voici Le Prince d'Amour sur Radio Présence. Assise dans un coin, tu ne dis rien, toutes tes amies dansent. Moi je sais bien, trop bien. À quoi tu penses? Tu voudrais ressembler à toutes ces filles, mais oublie-les un peu, regarde mieux. Ce soir, moi je t'invite, je serai ton prince d'amour, je te protégerai. Il ne faut pas que tu sois triste. Je serai ton prince d'amour. Je t'aimerai jour après jour. Tu verras que l'amour existe. Tu
me souris un peu et je vois bien que ça va déjà mieux. Ce n'était rien, non rien, juste une larme blottie tout contre moi. Tu ne dis rien, je n'ose pas y croire, mais je sens bien que rien ne nous sépare. Je serai ton prince d'amour, je te protégerai toujours. Il ne faut pas que tu sois triste. Je serai ton prince d'amour, je t'aimerai jour après jour. Tu verras que l'amour existe. Je serai ton prince d'amour, tu seras princesse à ton tour. Prends ma main, laisse-toi séduire. Je serai ton prince d'amour pour cette nuit et pour toujours. C'est avec toi que je veux vivre. Prends ma main, laisse-toi séduire. Je serai ton prince d'amour pour cette nuit et pour toujours. C'est avec toi que je veux vivre. Vous venez d'écouter Le Prince d'Amour sur Radio Présence. François Valéry tape dans l'œil du célèbre producteur Orlando, le frère de Dalida. Il produit alors son nouveau 45 tours en 1975, avec toujours Michel Sivi et Didier Barbelivien à l'écriture. On écoute Toutes les chansons d'amour sont tristes sur Radio Présence. Je marche sur la plage où nous étions heureux. Le ciel est à l'orage, moi je ferme les yeux. Le temps d'une chanson qu'on chante près de moi. Je repense à nous deux quand j'entends cet air-là. Toutes les chansons d'amour sont tristes. Lorsque revient la nuit, elles nous donnent envie de pleurer. Toutes les chansons d'amour sont tristes. Quand on est séparé d'une fille que l'on a aimée. Je reviens dans le bal où nous allions danser. Le chagrin me fait mal, je ne peux t'oublier. Je vois des amoureux s'embrasser devant moi. La musique joue pour eux, moi je n'écoute pas. Toutes les chansons d'amour sont tristes. Lorsque revient la nuit, elles nous donnent envie de pleurer. Quand on est séparé d'une fille que l'on a aimée. Toutes les chansons d'amour sont tristes. Quand on a le cœur gros, on n'ose pas les écouter. Toutes les chansons d'amour sont tristes. Quand on est seul au monde, on n'a pas envie de danser. C'était Toutes les chansons d'amour sont tristes sur Radio Présence. La carrière de François Valéry commence à gentiment décoller, d'autant plus qu'il est aussi compositeur à la fois pour certains de ses titres, mais aussi pour d'autres artistes. En 1976, il signe le slow de l'été avec Qu'est-ce qu'on a dansé sur cette chanson, tout de suite sur Radio Présence.
toi parle encore de chagrin. Sur un électrophone, un disque tourne sans fin. Et on se souvient. Qu'est-ce qu'on a dansé sur cette chanson, en se disant c'est pour la vie. Qu'est-ce qu'on a dansé sur cette chanson, sous les soleils de la nuit. Se faisait comme illusion en dansant sur cette chanson. J'ai eu beau me dire que je te remplacerai, les amours qui se suivent ne te ressemblent jamais. J'ai beau me promettre de ne plus y penser, sur mon électrophone tourne un disque rayé. Comment t'oublier? Qu'est-ce qu'on a dansé sur cette chanson, en se disant c'est pour la vie. Qu'est-ce qu'on a dansé sur cette chanson, sous les soleils de la nuit. Qu'on se faisait comme illusion en dansant sur cette chanson. Qu'est-ce qu'on a dansé sur cette chanson? La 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 la. Qu'est-ce qu'on a dansé sur cette chanson? La la. Entendre qu'est-ce qu'on a dansé sur cette chanson sur Radio Présence. En 1977, François Valéry continue sa collaboration avec le parolier Claude Lemel qui avait déjà co-signé son dernier succès. Son nouveau titre s'appelle Dis non ce soir en amoureux, à redécouvrir sur Radio Présence. C'est bien vrai, je ne rêve pas, tu n'as pas changé. C'est bien toi, c'est bien ta voix et ton sourire. Tu ressembles aux souvenirs que j'avais gardés. Mais tu es plus belle encore qu'en souvenir. Le vent du passé a déchiré la belle histoire. Le vent d'aujourd'hui nous réunit. Moi qui croyais que c'était fini. Ce soir en amoureux, oublions nos adieux, réinventons l'amour. Dis-nous ce soir en amoureux, comme si les jours heureux devaient durer toujours. Retrouvons le chemin de nous, les mots qu'on disait et nos baisers fous. Jouons encore avec. Au restaurant de la rue du port. Tu sais, je n'y suis pas retourné depuis. Il faut quelquefois savoir changer de décor quand on est certain que la pièce est finie.
Le patron sera heureux de voir qu'on est ensemble. Il ne pourrait pas imaginer que l'aventure soit terminée. Dînons ce soir en amoureux, oublions nos adieux, réinventons l'amour. Dînons ce soir en amoureux, comme si les jours heureux devaient durer toujours. Retrouvons le chemin de nous, les mots qu'on disait et nos baisers fous. Jouons encore avec le feu, dînons en amoureux. Dînons ce soir en amoureux, oublions nos adieux, réinventons l'amour. Dînons ce soir en amoureux, comme si les jours heureux devaient durer toujours. Retrouvons le chemin. C'était Dînons ce soir en amoureux sur Radio Présence. François Valéry termine la décennie 70 avec un certain succès, mais il n'atteint pas encore le niveau des ventes des plus grands. Il en est un qui nous quitte en ce début d'année 1978, c'est Claude François, dont François Valéry semble avoir quelques traits de ressemblance. Il chante quelques mois plus tard La loi d'amour que l'on écoute sur Radio Présence. La loi d'amour frappe en plein cœur. Chacun son tour, chacun son heure. La loi d'amour, j'en ai toujours, toujours eu peur. La loi d'amour ne pardonne pas. Je t'aime encore, mais tu t'en vas. La loi d'amour, c'est de se dire adieu, tu vois. Elle a emporté Marilyn, elle a trop fait pleurer James Dean. Le cœur des hommes est si fragile, la loi d'amour s'en moque bien. Que tu sois rien ou président, que tu sois petit ou géant, tu verses des larmes d'enfant. La loi d'amour frappe en plein cœur, chacun son tour, chacun son heure. La loi d'amour, j'en ai toujours, toujours eu peur. La loi d'amour ne pardonne pas. Je t'aime encore, mais tu t'en vas. La loi d'amour, c'est de se dire adieu, tu vois. Elle fait repartir les avions, elle fait que les bateaux s'en vont. Un jour tu quittes ta maison, elle te fait faire n'importe quoi. Que tu sois marié ou non, que tu sois fille, garçon, tu verses des larmes d'enfant devant la loi d'amour. La loi d'amour frappe en plein cœur, chacun son tour, chacun son heure. La loi d'amour, j'en ai toujours, toujours eu peur. La loi d'amour ne pardonne pas. Je t'aime encore, mais tu t'en vas. La loi d'amour, c'est de se dire adieu.
tu vois, la loi d'amour frappe en plein cœur. Chacun son tour. Vous venez d'écouter La loi d'amour sur Radio Présence. À l'aube des années 80, la carrière de François Valéry décolle. Il prend complètement le virage disco pour son nouveau titre, dont il signe la musique, et s'entoure du mythique Pierre Delanoë pour les paroles. En 1980, il vend plus de 400 000 exemplaires de Emmanuel, à redécouvrir sur Radio Présence. Certains soirs où l'on n'est pas bien dans sa peau, on va s'échauffer au laser d'une disco, on va s'étourdir à coups de décibels, on va se glisser dans la ronde des belles. Assis devant mon whisky, moi j'ai vu deviner qui. C'était Emmanuel sur Radio Présence. François Valéry commence bien l'année 1981. Vendu à plus de 150 000 exemplaires, son nouveau 45 tours lui permet de confirmer son succès. Sans surprise, la chanson est un slow, comme ceux qui ont marqué les débuts du chanteur, mais cette fois-ci, il est teinté de musique électronique. Voici Chanson d'adieu sur Radio Présence. Heures du matin, je n'arrive pas à m'endormir. Je n'arrive pas à oublier. J'allume cigarette sur cigarette. Je pense à toi. En ce moment, tu dors peut-être avec un autre. Il y a quelques semaines encore, nous étions ensemble. Je m'assis au piano,
je caresse les touches. J'ai envie de t'écrire en musique. Chanson d'adieu que tu pourras chanter certains soirs, quand la vie te fera des histoires pour rafraîchir ta mémoire. Rien qu'une chanson d'adieu à faire pleurer tous les amoureux, qui le jour où tu vas l'écouter te fera toi aussi pleurer. Une belle chanson d'amour à chanter quand on a le cœur lourd, les soirs d'automne noyés de gris, quand on doute de la vie. Une vraie chanson d'adieu qui va raconter les jours heureux sur une mélodie d'aujourd'hui, couleur de mélancolie. Pourtant, on a toujours bien fait l'amour ensemble, peut-être trop bien. Tu te rappelles ces nuits où l'on s'endormait à l'aurore? Qu'est-ce qu'on était heureux, c'est fini. Tant pis, rien ne dure jamais. Mais pour marquer notre belle aventure et en cadeau de rupture, je te dédie cette chanson. Chanson d'adieu que tu pourras chanter certains soirs, quand la vie te fera des histoires pour rafraîchir ta mémoire. Une belle chanson d'amour à chanter quand on a le cœur lourd, les soirs d'automne noyés de gris, quand on doute de la vie. Quand on doute de la vie. Vous venez d'entendre Chanson d'adieu sur Radio Présence. Le plus grand succès de la carrière de François Valéry sort en novembre 1981. Il s'agit d'un duo qu'il interprète avec une jeune actrice, tout juste au relais de son succès dans le film La Boum, Sophie Marceau. La chanson est un succès immédiat et s'écoule à plus de 600 000 exemplaires, Dream in Blue, que l'on écoute sur Radio Présence. Have you learned your text? J'ai pas eu le temps, monsieur. Très mauvais prétexte. On ne fait pas ce qu'on veut. Petite romanesque. Ça vous amuse, monsieur? Un petit peu. Have you learned your song? J'ai pas eu envie, monsieur. Tell me what is wrong. Pour le mieux, monsieur. On se moque du monde. Ça c'est pas vrai, monsieur. Oui, un petit peu. Dream in blue. Je rêve en bleu. I dream in blue. Lorsque je pense à vous, c'est entre bleu. Dream in blue. Je dream en bleu. Je rêve en bleu. Tout est bleu. All is blue. Blue. Oh, dream in blue. Do you know something? C'est moi qui pose les questions. I am expecting. Qu'est-ce que vous attendez donc? Que l'on me devine. Voulez-vous des bonbons? Qu'il est con. Entre bleu et blue. Dreaming blue.
je dream en bleu, je rêve en bleu. Tout est bleu, all is blue, blue. Oh, dream in blue, oh, dream in blue, oh, dream in blue. Dream in blue, je dream en bleu, je rêve en bleu. Tout est bleu, all is blue, blue. Oh, dream in blue. C'était Dream in Blue sur Radio Présence. En 1982, François Valéry aborde à travers sa nouvelle chanson des thématiques plus personnelles. Il évoque sa jeunesse à Oran, ville d'Algérie où il est né, et son arrivée en France quand la guerre éclate. C'est un titre plus mature pour le chanteur qu'il co-signe avec Pierre Delanoë. Il s'agit de Oran, juin 62, tout de suite sur Radio Présence. Oran, juin 62, pour moi, c'était les jours heureux. François, arrête de chanter, on part. Il faut se préparer, embrasse le petit Alvarez, pleure pas. Ton vélo tu lui laisses. Oran, juin 62, maman, c'est un grand taxi bleu, c'est chouette. Monique, laisse-moi ta place, peut-être qu'on s'achètera des glaces. Pourquoi porte les rideaux, pourquoi que tu déchires le drapeau? Adieu les oiseaux de la rue, mes copains. Adieu la balançoire de Valentin. Et sous juin 62, maintenant, je les ai dans les yeux, sur le quai, ma mère, mon frère, mes sœurs, et les paquets de leur petit bonheur, et moi, dans les mains, mon nounours, ce soir. Je remonte à la source. Adieu les cyprès de la Maison Blanche. Adieu les beignets d'or de nos dimanches. Et sous le ciel d'Algérie, des gens qui allaient prier, c'était des gens bien.
Vous venez d'écouter Orange Juin 62 sur Radio Présence. En 1983, François Valéry revient à une musique plus dansante. C'est invité par Dalida dans une discothèque de Porto Vecchio qu'il découvre Billie Jean de Michael Jackson. Le groove du morceau lui tape tout de suite à l'oreille et il décide de s'en inspirer pour écrire la musique de son nouveau titre. De retour à Paris, il écrit les paroles de la chanson avec l'aide de Gilbert Sinoué et enregistre son nouveau tube, Elle danse Marie, à redécouvrir sur Radio Présence. Les gens se disent qu'il faut être fou de vivre avec un Walkman toujours branché. Marie, elle s'en fout. Son père lui dit que c'est un garçon manqué. Au début, ça la faisait pleurer. Maintenant, elle danse, Marie, elle danse. Elle adore quand ça va. Se débine, c'est sa musique, son feeling. Un peu son God save the Queen. C'est pas normal, mais elle, elle s'en fout. Elle ne dit rien, elle entend pas. Elle sait qu'un jour elle partira. Elle danse, Marie, elle danse. Elle adore quand ça balance. Et elle danse, Marie, elle danse. Oubliez qu'elle a pas eu de chance. Comme ça, sweet. Et tous ses complexes se débinent. C'est sa musique, son feeling. Un peu son God save the Queen. C'était Elle danse Marie sur Radio Présence. François Valéry continue à produire des titres dansants destinés à être joués en discothèque. C'est donc naturellement qu'il rend hommage au disc jockey en 1984 dans sa nouvelle chanson qu'il co-signe à nouveau avec Gilbert Sinoué. Ça s'appelle Mon pote le DJ et c'est tout de suite sur Radio Présence. Mon
a le sourire aux lèvres. Quand ses envies ont la fièvre, il est seul au monde. De l'apocalypse aux jeans, il vend du soleil en bitches. C'est de l'émotion. Il a des copains partout, et pas fier pour quatre sous. Simplement heureux de vivre, il est branché sur Musical.ly. Des milliers de disques dingues, un laser en guise de fringue, c'est son univers. C'est quand tu pars au boulot qu'il retrouve son dodo. Il y a l'envers. Il a le cœur comme l'amour, il fait jamais de discours. Il s'est battu comme un chien, disque choquait, ça n'est pas rien. Mon pote le DJ, celle qui vient d'Amérique, mon pote le DJ. Il est sympa comme tout, mon pote le DJ. C'est vrai qu'il est un peu fou, mon pote le DJ, mon pote le DJ. C'est une star jamais triste. C'est Rocky, c'est un artiste, il vit au jour le jour. Il a des centaines de groupies qu'il fait danser toutes les nuits. Mais un seul amour, c'est pour elle qu'il veut la terre. Et pour des années-lumière, chaque jour il fait son mieux. Disque jockey, c'est amoureux. Il vit dans la musique, mon pote le DJ. Celle qui vient d'Amérique, mon pote le DJ. Il est sympa comme tout, mon pote le DJ. C'est vrai qu'il est un peu fou, mon pote le DJ, mon pote le DJ. Y'a des gens méchants qui lui disent souvent que c'est un drôle de métier. Ça le fait marrer, mais faut voir ses yeux quand la piste est pleine à craquer. La musique, mon pote le DJ, celle qui vient d'Amérique, mon pote le DJ. Il est sympa comme tout, mon pote le DJ. C'est vrai qu'il est un peu fou, mon pote le DJ. Vous venez d'entendre mon pote le DJ sur Radio Présence. On avance dans la décennie 80 et François Valéry est de plus en plus inspiré par la pop britannique et ses synthés. En 1987, toujours en collaboration avec Gilbert Sinoué, il sort un nouvel album dont le titre principal est Putain d'envie de vivre, que l'on écoute sur Radio Présence. Cette putain
C'était Putain d'envie de vivre sur Radio Présence. C'est en 1989 que François Valéry interprète une des chansons les plus marquantes de sa carrière. Après avoir assisté aux funérailles d'un ami proche, il décide d'écrire une chanson ayant pour message de s'aimer avant qu'il ne soit trop tard. Sur une musique dance pop de sa composition, il fait appel à Pierre Delanoë, puis Michael pour les paroles. Le 45 tours se vend à plus de 200 000 exemplaires et le titre devient un hit de l'été 1989. Il s'agit de Aimons-nous vivants, à redécouvrir sur Radio Présence. Comme une envie de dire je t'aime, quand on est au bout de soi-même, quand il n'y a plus aucune raison de le cacher. Comme une envie de rêver tout haut, de dire enfin les mots qu'il faut, les mots faciles qui ont le pouvoir de déranger. Et ce soir, je veux briser les ponts du silence, franchir le mur du son, le temps d'une chanson.
que le silence est une arme qui fait souffrir. Combien d'amour inavoué, combien de passions condamnées, au nom de ceux qui ne pourront jamais en mourir. Mais ce soir, on va se dépasser, faire la fête, au nom de l'amitié, simplement pour chanter. Et mon nous vivant, n'attendons pas que la mort nous trouve du talent. Et mon nous vivant, s'il faut danser, je veux danser maintenant. Et mon nous vivant, c'est vrai. On ne peut pas changer le monde, je sais, mais c'est bon d'y croire une seconde. Et mon nous vivant, vivant maintenant. Vous venez d'écouter Aimons-nous vivants sur Radio Présence. François Valéry termine l'année 1989 en beauté avec la reprise d'une chanson qui date de 1971. Son interprète original n'est nul autre que Claude François, qui adaptait alors un standard soul du trio Holland-Dozier Holland, It's the Same Old Song. François Valéry, qui a déjà la coupe de cheveux de Clo-Clo, n'a plus qu'à reprendre les pas de danse de C'est la même chanson, tout de suite sur Radio Présence. J'ai même cru en rire, mais ça valait la peine, oui, c'était merveilleux.
C'était C'est la même chanson sur Radio Présence. Cette émission touche à sa fin et avant de conclure, je vous rappelle que Chanson d'hier à aujourd'hui est diffusée tous les samedis à 10h et 18h ainsi que le dimanche à midi sur Radio Présence, www.radioprésence.com. Ce numéro et tous les précédents sont à retrouver en podcast sur toutes les plateformes d'écoute. Les ventes de disques diminuent durant les années 90 pour François Valéry. Il n'abandonne pas la musique pour autant puisqu'il compose la bande originale de nombreux films, téléfilms et séries. En 1998, il commence l'écriture d'une comédie musicale intitulée L'ombre d'un géant, retraçant l'histoire d'un chanteur disparu qui refait surface sous une autre identité. La première du spectacle a lieu le 12 février 2002 au Théâtre Mogador de Paris avec Rose Lawrence, Sophie Delmas et Jonathan Kerr dans les rôles principaux. Finalement, entre plusieurs tournées partout en France, seul ou avec d'autres artistes, il revient sur le devant de la scène en 2014 avec un nouvel album intitulé Je suis venu te dire et un titre qui conclut cette émission, Nos DJ font danser le monde, j'avais oublié, sur Radio Présence.